Cherita tu amai-amai nyadi kena ke hari enam, 19 ari bulan lima taun 2000 tu tadi. Ba siti palan kereja tauka dikumbai orang yard ba kawasan industri Seri Kembangan Serdang Selangor Darul Ehsan. Jerita tu nyadi maya perintah bekurung penyakit covid 19 tu tadi tauka Perintah Kawalan Pergerakan, PKP, ti belabuh dipejalaika perintah Malaysia bepun ari tiga, 18 ari bulan tiga taun 2020 tu tadi. Nyadi sekumbang ke PKP tu terit dipejalai ke perintah bala ke gawa enda ulih nurun gawa meneka ati, sida disekat gawa tauka semina ulih ngereja pengawa bejalai ke pengawa ari rumah aja tauka dikumbai kitai work from home. Maya ke lepa pengawa tadi deh maya ujung minggu enggau maya hari besai tauka cuti umum bala ari Sarawak tauka Sabah tebilang amai begempuru betunu ke jelu, manuk, babi menya tadi au jelu ke bukai. Ngirup beer tauka ngirup ai bisa ke bukai barbeque nitihka rambai jaku kemaya hari. Kadang-kadang, bala tukey ke endur sida gawa meli ke perengka dikena barbeque nya tadi nyangka dikena bala tukey nya ngambi ati bala kereja, bala kuli ke ari Sarawak ari Sabah tauka dikena meransang agi ati sida iya awak sida iya ransing agi gawa tauka meri beterima kasih laban udah gawa enggau bebendar. Kadang-kadang, bisi ga bala tukey tu tadi wai pengari sida iya nyangkai enda lama, udah nya mupuk ga sida iya. Nyadi, palan sida ke berbq dalam cherita tu iya nya ba siti yard kawasan industri Seri Kembangan, tempat tu besai. Kira ke tiga ikar pemesai tempat tu. Dipagar lalu disiwa dua iti kompeni. Siti kompeni bala tambi nya bagi ke utara ti bekuli ke mayuh bala ari India tauka tambi enggau Bangladesh tauka Bangla. Lalu siti da agi kompeni nya tunga ke selatan kin ke diempu menyadi kitai bangsa China. Lalu mayuh bala ari Sarawak enggau Sabah gawa ba dia. Yat tu tadi dipagar, oh yat tu kai nama orang yat tu au yat tu reti siti kawasan endur sida iya gawa tadi deh. Yat tu dipagar. Mua ke selatan, utara enggau timur dipagar ngena simin lalu kira-kira 10 kaki peninggi iya tadi. Lalu mua ari penatai barat dipagar ngena jeng sepindit nya tadi. Dua iti yat tu tadi bekunsi ke siti pintu gate besi ti besai amai digaga ari atap sepindit lalu dikunchi 24 jam. Nyadi gate nya tadi digaga ke tuil besi ti nyuka mesai indu tunjuk kaki pemesai nya tadi deh. Lalu diunjam ke dalam lubang semin sereta tuil besi tu tadi semina ulih dichabut ari dalam aja. Takah dua iti papan besi gate nya tadi digaga mit aja kira ke umbas iya pengerapit lalu enda ulih endur jari enselit. Nya alai anang ke mensia indah ke ukui tauka mayau ge enda ulih masuk ke dalam yat kia enti gate nya ditutup. Tambah mega tukey enda ngasuh sida ke gawa ba dalam nya tadi deh Betupi ke ukui, betupi ke mayau tauka manuk laban enggai ke bira sengapa alai lalu ngasuh yat nya kamah. Nya ke nya tadi au. Nyadi yat ke disiwa tukey Cina ne tadi endang baka selama bisi rumah mit endur Cina semayang, tempat nyembah petara sida iya ne tadi au. Seruran ditungkun ke batang kemenyan belama pia mega yat ke disiwa kompeni India tadi bisi mega langkau mit endur sida iya nyembah petara Hindu sida iya. Dalam yat tu tadi bisi siti workshop. Au, yat tu mega bisi atap. Sekeda ari orang ti gawa kompeni tu tadi diau ba yat nya. Tempat sida diau nya tadi nya ba Petra Kibin ti digaga ari kontena. Rumah kibin. Nemu kita kontena ne wai. Kontena ke panjai nya gaga orang rumah nya. Mayuh selalu meda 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 rumah kontena baka nya ba ditu. Ba Miri mayuh baka nya. Dalam yat tu tadi kompeni sida iya mega nyediaka duit ti kontena ti diperanggung enggau. Iya ke di iya ke di iya ke di baruh nya tadi nyadi stor spare part mesin lalu kontena ke di atas nya tadi mega lalu ke nyadi opis. Lalu kontena nya mega ke nyadi opis mega bisi dipasang kikun. Nya ni ne nyamai diau dalam nya nepi iya. Dalam yard tu mega bisi workshop tempat kompeni tu ngerepair kerita, lori, trailer, forklift, mesin ke bukai. Iya tu mega endur nyimpan perengka kompeni baka mesin jentera berat, heavy machinery, tadi, lori enggau perengka bukai. Nya alai laban bisi sekeda sida ke gawa enggau kompeni dua iti tu tadi diau dalam yard, kompeni dua iti tu nadai ngaji sekuriti security guard tauka nadai bekuli ke polis budu enti au. Nyau mulai ke ngagai jerita tu baru. Nyadi baka selama maya ujung minggu kena ke hari enam semilan ari bulan lima taun 2020 tu tadi, bala sida ke gawa ba genturung dia bala ari Sabah, ari Sarawak berunding ngaga pengawa tauka berunding program ka barbeque ba yard dia ujung minggu. Selalu bendar sida iya barbeque manggang-manggang dia bebai ke bini anak enta diau tang maya PKP tu. Ngai nyadi semina dikemendarka perintah enda tau lebih ari 12 iku aja tubuh tau betugung. Nya nya tadi au. Nyadi pemayuh sida ke udah bejanji deka gempuru manggang ujung minggu nya tadi iya nya semina 12 iku aja laban ke nitihka adat PKP au enda tau lebih ari nya enti ngelama tu sida ke bi enti ngelama tu sida ke bisi bini mai bini mai anak nang sampal datai magang-magang nang sampal datai magang-magang nya tadi au maya pengerami barbeque nya tadi. Enda berasai tu wai hari enam pan datai bala endang udah besemaya magang. Manggang ba yat tadi. Tumu pagi sida tubuh 12 iku nya keti meh nya gerempung ke duit lalu sama bebeli ke perengka kena manggang lagi. Nyadi siti kedai ke selalu endur bala bebeli ke pemakai kena barbeque tadi Hypermarket NSK ba area Kuchai Lama. Kira-kira lima kilometer meh penyauh ari yat tadi dah. Kedai Hypermarket tau NSK tadi endang beberita bendar ba Selangor din laban nyual macam-macam barang deh, barang elektrik, barang dapur, sayur macam-macam buah nya tadi. NSK mega nyual daging ikan, daging manuk tadi barang pemakai enggau rega ti patut. Manuk tuai udah diberesi kira RM4.50 siku. Ni ne murah mat manuk tuai nya udah diberesi da agi nya. Dini ngiga iya. Dilah babi enti tungkul ati RM2 siti, pala babi mi segala enti rega RM20, bisi babi bisi enti rega RM10 sekilo nya. Ni ni enda murah amat enti kami di Miri tu deh. Isi babi sekilo enti RM18. Nya ni kita orang Selangor wai. Idup meh kita dia ne wai neh murah amat pemakai kita dia ne wai. Ooh senang mati enti kati ujung-ujung bulan maya utai murah-murah nya beli meh mayuh sekali ke jera iya. Ambi seminggu ambi sepuluh bulan nyana meli barang. Ke nya enda setuk deh. Neng kami miri tu sekilo eh 18 nya alah anchi deh nya. Alah beli deh nya. Neng baka selama lebuh maya ke hari enam barbeque ai ke dirup pemakai maya barbeque entari sama bela mai kediri enti enda chukup. Bepupu ga bala entari sama betulung selalu mega bala sida bebeli ke beer ba kedai runchit laban rega beer ke dijual ba dia lebih murah agi ba supermarket deh. Udah ke bebeli perengka sida ke lalu bepun meh nya tadi au. Bepun manggang. Aa kira-kira iya urung maya nya jam iya pukul 10 pagi. Bala bisi ke datai tumu bisi mega datai laun meh nya tadi au. Nyadi ketuai sida iya iya nya siku Iban ke benama Frankie umur iya tadi kira-kira ke 35 taun ke nya meh nya tadi au. Iya bisi bini bansa Kedazan Dusun tang laban ke bala anak iya udah bepun besekula lalu dibai bini iya pulai ke Sabah kin. Ke nya ke nya tadi au. Laban ke udah lama gawa dia, dia Frankie tu tadi. Kitai Iban ke endang dipechaya ke tuke, siku-siku iya orang ke gawa dia nih dikarap ke tuke megai utai nya dia, megai orang dia. Iya tu mega dipadu ke tuke ketuai sida iya gawa ba kompeni nya. Frankie tu mega lalu digaga ke tuke nya tadi rumah kibin panjai 40 kaki endur iya diau. Lalu siti da agi porta kibin panjai 20 kaki nyadi ke dapur iya. Sereta endur iya nyimpan peti ais, mesin basu menya tadi au. Frankie udah diau ba rumah kibin tadi kira ke tiga taun iya nya sepengudah bini enggau anak iya pulai ke Sabah. Nyadi enti kita ninga aku nyebut Frankie udah diau rumah kibin tadi ukai ukai nama orang kibin nya. Ukai diau ba rumah kibin, ukai diau ba kibin ukai nama orang. Tang meh tadi orang ngangau ke rumah kontena nya rumah kibin baka nya nya tadi au nemu kita kan. Nama kebuah tukey nya arap ke Kibi eh nama kebuah tukey nya arap ke Frankie tadi laban iya pandai deriba lori, deriba trailer, forklift enggau mesin-mesin ke bukai temui magang-magang tadi tang nyau pandak ke cherita semua mesin ke dia tadi ulih dikemudi ke magang-magang nya meh kebuah tukey nya sayau ke amai baka nya ke nya tadi au. Munyi ke disebut dulu ari tadi dalam yat nya bisi workshop nya alai enti kerita motosikal sida iya ka disabis tauka rusak ka ka ngaga nama-nama ka repair ka sida semina meli sepipat ari luar aja ba workshop nya meh kinik kompeni nulung sida ngadu ke nya deh nadai bebayar enta tadi ti ka meri kantau mimit beri lah ke nya kan enti enggai enta tadi kati meh nya belanja makai mih kuluk ka apa nama semua lah ke nya enta tadi deh. Pulai ngagai cherita sida ke barbeque enta tadi bala ke bukai bisi datai memagang. Iya ke kaban Frankie tadi bisi siku benama Jusip, bisi mega kaban-kaban ke bukai enggau dia magang-magang tadi. Lalu pemayuh sida ke barbeque sehari nya ngam-ngam 12 siku nitihka atur PKP perintah meh nya tadi au. Nyauka semua sida ke enggau maya barbeque tadi udah bisi bini anak magang au umur sida tadi nyu 30 nyentuk ke 50 taun meh nya tadi nyau besai tuai langai magang-magang nya tadi. Nyadi mija enggau deram barbeque tadi lalu dipindah ngagai tempat ke puang agi dalam workshop kin. Bisi atap, bisi kipas menya terau. Emm penyauh tempat sida iya ke manggang tadi ari pota. Porta kibin tauka rumah kibin endur Frankie diau ne tadi kira-kira bisi 80 kaki ke nya menterau kira ke bisi 20 meter ke nya. Aa nama deh manggang meh sida sebuat sehari-hari nya abis ai irup meli ga baru ngagai kedai runchit kena jauh ari nya. Taja pia pintu gate endang seruran dikunchi chukup rapit endang nadai endur enselit. Enti sema bisi polis raun tauka polis meronda masa nya pan sigi enda temu orang. Au enti nyema orang jai ka ngachau ka sigi enda bulih tama ke laban nadai jalai masuk ke iya. Tambah mega endur nya digaga ke tempat industri kawasan perindustrian jauh ari rumah orang kawasan pendiaman rau nadai kala orang complain taja sida selalu barbeque dia laun uhh tembu taja pan sida tadi manggang ngirup belagu bejugit penema semua tadi laban jauh ari orang nadai didinga. Kadang-kadang tadi sampai pukul 10 malam 11 malam nya tadi au maya ke barbeque kira ke sida aja mempu dunya nya tadi baka nya kan rau. Uhh dia maya udah bendar ngirup sida pan lalu. Bemain gitar, belagu, bekaraoke. Laban ke peringki tu bisi ngembuan semua set karaoke endang bisi magang-magang tadi. Medih ni ga nanggung nya kosop ke iya neh. Pama utai nya sidi benung ka nyadi ke nya ooh lempung nya tanggung. Nyau ngalih ke lemai bisi sekeda ke umbas iya asai nya pala nya udah sebingau tadi nyu mulai kediri au. Tang enda sereta bisi nya mulai kediri dulu pukul 4 lemai nya tadi bisi ke da mulai kediri dudi pukul 5 bisi mega pukul 5 setengah mulai kediri nya tadi enda seretai nya deh. Aaa kira kira ke pukul 6 lemai maya nya semina Frankie enggau Joseph aja ke agi tinggal dia. Joseph ke beumur 35 udah mega bisi bini anak tang tinggal di menua Sarawak ditu ngasai kediri nya udah berasai berat amai pala nyu ngantuk nyu. Reti meh nya nyu mabuk nyuka mabuk nya tadi au. Irau deka deriba kediri lalu berunding diau ngenduh enda lama tinduk semalam enggau ba rumah Frankie dia ba rumah kibin dia malam nya deh. Udah nya tadi kira ke pukul 6 setengah ke nya Frankie lalu madah kediri deka mulai kediri ngagai rumah kin rumah kibin nya tadi deh. Ukai nama orang kibin tadi au enggai kita salah salah dinga lagi rumah kuntina nya. Laban enggai ke nyamuk tama pintu rumah Peringki tadi pan digaga ari keping besi umbas iya penebal lalu dikunchi Peringki ari dalam. Aa tudah Jusip tadi agi duduk kediri nya atas mija niau atas mija besai tadi sambil ngabiska ai beer ke betabas ke ngelaban tunu babi tadi au tunu manuk tadi taja pan sekeda ari laluh udah dibai Peringki tama ke dalam rumah kin deh. Nama agi deh patung kaban diu semampai deh dingut beperindang enggau lagu bekikis bulu betis. Pasang ka ba YouTube anchi dia. Anyau ka pukul 7 malam agi ke tudah Jusip tu kediri tu ke dugau dia. Ngirup tadi manggang masang lagu nya tadi au. Taja pan hari maya nya tenyudah malam tang bedau malam endar ba Semenanjung Malaysia din ti pukul 7 nya deh enda baka di menua Sarawak. Ditu pukul 6 setengah dah petan tegayam ditu din pukul 7 baka ke pemeda agi pukul 5 nya tadi deh. Nyau pemuas ngirup nya tadi dia meh Josep nya ngasai kepala sebening. Dia meh nya tadi wai Josep nya tadi kekadang kenduk sambil mangki-mangki kepala iya ba mija nya tadi deh sambil kenduk ninga lagu nya gutak-gutak pala tudah tuai nya tadi sambil mata ke pejam. Nyau pemuas ke duduk kediri nya lalu majak gitik-gitik kepala beperindang ninga lagu nya tadi deh. Aa nyau kelama-lama iya lalu ngangkat kepala iya. Merening ke kanan ngagai tunga rumah Peringki kin iya lalu rerauh ngangau ke Peringki tang nadai ke siku nya ninga laban rumah nya jauh deh. Udah nya tadi iya pan lalu nguing mega ngagi kiba. Tanda mukai-mukai wai. Jam maya nya nang sigi iya pukul 7 lemai nyau sila silau hari nya lebih lebih nya pukul 7 lebih nya riau nyuka ngalih agi nyuka ngalih ngalih agi pukul 7 setengah. Maya nya nyau sigi udah silau hari lebuh tudah Jusip tu nguing ke kiba wai tena mukai mukai tak lalu tepeda ke siku indu duduk ngimbai iya dia. Penyauh indu enggau iya enti mina betakah ke siti bangku aja. Nyadi indu nya nyu tuai bendar dipeda Jusip tadi wai. Aaa diki di anggap-anggap iya tadi kira ke bisi umur 70 nyu ini ini indu nyu ini orang tadi deh. Tang Uma ke nya tadi agi bajik dipeda iya. Indu nya tadi. Bebaju nonya kebaya Cina. Baju bechurak mansau kain bechurak mansau tadi au. Buk iya sanggul ke iya lalu dituchang iya laban ke nyau ba petang nyukap petang deh nadai endur iya merati ke buk nya tadi kali nya ke uban ka tauka chelum ka tadi au. Sapa mih tuai tu ku ati iya. Kuasan yat nya maya nya bepagar rapit git nadai endun selit gerinti nadai orang ulih masuk ke iya. Selepak entara pintu git mit amai enti pen enda meh orang ulih masuk tang baka ni kini China nya ulih masuk ke iya. Nya ku ati Jusip nya tadi pengudah ke merening tebisi indu China nya ini amu China nya bedugau-dugau ngimbai dia. Laban ke pikir tadi maya sida ke manggang nya nadai gian tadi mai tauka meda ini China nya enggau ida iya manggang dia. Aaa bedau sempat Mejusip tu nanya indai tuai Cina tadi wai enda mukai mukai benung tuai ke perening tadi. Dia indai tuai Cina tadi wai tak lu ngerising ke ngeli iya ngagai Jusip. Antu menya ku ati iya deh sekali meda indai tuai nya ngerising ke ngeli iya wai. Nadai endur putar agi nyeliah ke bangku nyeliah ke mija nyedia au iya Jusip tadi wai tak alu kechit angkat alu duduk alu nyau ngebu kediri enda bapai enda bindai ngelawa rumah kati menya uhh rumah peringki nya tadi deh. Nyadi mija enggau gambar nya tadi au bisi aku engkah dalam video tu kita empu bisi meda nyedia deh. Aa nyadi mija enggau gambar tadi bisi dikirum ke orang ke empu cherita tu ke nya tadi au. Aa Jusip penalu belanda enda bapai enda bindai pengudah ke meda indi Cina nya ngerising ngeli ngagai iya. Datai iya ba tangga peringki tadi au tangga rumah tadi nadai ditiki-tiki lalu perejuk tangga tadi laban kumba ke bai takut datai ba pintu dijuk ke pintu siku nya tarit nemu pintu tadi tambit ari dalam. Pandam meh enggau napra bala malat entadi au sambil re rauh ngangau ke peringki ngasuh iya muka pintu nya enggau jampat. Nama kebuah kati nama nya peringki entadi ngunchi pintu nya ku ati iya. Nyadi munyi ku aku dulu tadi laban enggai ke nyamuk tama deh pintu rumah peringki entadi digaga ari besi lalu dikunchi ari dalam. Enda mih iya nemu Josep nyeka bemalam enggau iya dia. Aa tudah Jusip lalu mandam mandam pintu tadi ngangau ke peringki besai agi nyawa iya ngasuh muka pintu nya. Enggai enda maya nya ga peringki tu tadi benung dalam jamban lalu enda ulih muka pintu tekala nya ga nya tadi nyi parai mati kayau laban peringki nya kenu ai. Peringki mega nyau tekenyit ninga Jusip nya mandam pintu malam malat nya. Ngangau ke iya ngasuh muka pintu nya enggau jampat. Ninga utai ngemalat nya Peringki perlu berumban ga muka pintu. Udah nya tadi, maya iya muka pintu tadi dia iya meda Jusip nya gesah-gesah masuk ke bilik ke iya. Enggau ati jiran enggau ati ti reti nya takut. Nyau baka gagai utai gamal Jusip tadi nyau enda mabuk agi gamal Jusip nya tadi dipeda Peringki. Pengudah masuk tadi nya baru Jusip nya bejaku. Nama ngunchi pintu nya? Nama enggai endur aku numpang diau enda lama ditu pia? Pia ku Josep nganu Peringki wai Peringki enda munyi laban betaun-taun udah begulai enggau Josep enda kala ninga iya bejaku ngerenjan nya deh. Aa Josep pan lalu berumban ga masuk ke dalam bilik kin mua iya puchat nyau getar-getar pintu lalu ditutup kibin eh lalu ditutup Peringki baru. Nama utai ke nyakut ke dik? Ni tau buyan kitai anak lelaki. Aku tu nyau jeman diau kediri ditu nadai kala kachau utai, nadai kala digagai utai. Nama utai ngachau dih bah? Pia ko Peringki wai sambil nutup pintu nya baru sereta nambit ari dalam deh. Udah nya iya lalu merening mua ngagai Jusip baru. Nama utai ngachau dih unggal? Nama hal ditu? Nama pengawa nuan baka tu? Nadai utai dek nama utai ke ari ke nuan ujar padah ke aku dia. Pia ku Peringki wai majak nanya Jusip entadi Jusip lalu enda nyaut utai ke iya mai ga Jusip entadi. Jusip lalu nuduk kediri ba bangku ba bilik Peringki dia. Iya perlu ngelempai kedua piak jari iya ba mija sereta nukung ngenduk ke pala iya. Ditanya Peringki bekali-kali nama kebuah nama hal entadi Jusip nadai memunyi enda nyaut. Kada enda mabuk mati kayau Jusip kudi tu tadi. Ku ati Peringki bejaku alam ati wai. Udah nya, udah iya, udah nya iya pemadu nanya Jusip nya agi irau ke iya ngerenyat sereta ngeransi baru deh. Aaa lama Peringki ngenung tudah Jusip nya kena bebah baka nya. Meda baka nya, Peringki lalu ngelawa petai iya sekin ngambi arak wiski au tauka enggau Johnnie Walker tadi Black Label tadi enggau beer Tiger Carlsberg Stout tuak pen tadi au lalu mai gelas lalu. Laluh ke diirup sida ke luar tai nya tai ke dibai tadi au dengkah ke atas mija endur Josep duduk tadi. Dibantai ke mega laluh tunu babi tunu sayap manuk ke dibai ari endur sida manggang tadi dah. Nadai nya utai ke runding ke di unggal ti dingai madah ke aku nama utai ke nyadi luar tadi. Aram ngirup baru tua tu bisi laluh tu bai ku tadi. Pia ku Pringki wai lalu dibuka iya tin beer chap pala rimau tadi. Oh sekejap aja iya maut tudung nya dinga ke semetik wai. Bah badu ingat ku utai nya agi dik unggal Jusip tu ngirup tua tu ngedi nya. Lalu surung ke Jusip eh lalu surung ke Pringki ai nya tadi. Nyau pengelama lama tadi baru Jusip ngangkat ke mua iya lalu ngirup baru ga seduai dia tadi. Nyadi, kebuah Josep enggai madahka peringki utai ke nyadi ba luar yen tadi iya ke meda ini Cina ke ngerising ngeli yen tadi, enggai ke peringki tu enda pechaya ke utai dipadah iya. Tambah mega peringki tu bisi mansutka jaku maya iya ke muka pintu ngumbai iya takut yen tadi. Enda nyamai ke kitai nyu tuai nyu bisi bini anak ti kumbai orang buyan kumbai takut. Pia ku runding Josep nya. Nama deh ngirup meh seduai selemai-lemai nya kadang japai seduai gitar belagu ngelantang ke ati. Meda Josep tu majak ngai nusi ke nama utai dipeda luar enti Pringki enda gai nanya iya. Semina nyalin ke ai tuak dalam gelas aja lalu ngasuh Josep muai ai pedara ke ba selepak pintu besi din. Tang Josep baka ke enda ninga lalu majak ngirup ai ke dituang kati nya disedia ke Pringki tadi tu. Nyau pengelama seduai ngirup tadi enda berasai jam masa nya wai nyau udah pukul 11:30 minit malam. Peringki lalu madah kediri lelak buntau sereta ka tinduk lalu ngali kediri atas katil. Nyadi Peringki tadi laban ke sigi udah bulih dah mabuk-mabuk mimit deh nadai beleman gali lalu bekuruh nya tadi. Meda baka nya Josep pan lalu ngambi bangku ga bangku penyandar tauka bangku malas ku kitai deh. Bangku besi lipat tadi au. Lalu dingkah ke iya betisi dinding enda jauh ari katil peringki, tang mua ari pintu rumah peringki nyin tunga nguing tadi. Dia meh tudah nya gali tadi wai, taja pen Jusip nya gali tang ati iya endang agi ketap-ketap. Untak iya tadi seruran meka ngingat kini tuai Cina ke ngerising ke ngeli tadi. Iya ngenang sekali da agi, tentu ini tuai Cina tadi inu antu ku ati iya. Enti mensia, ni iya ulih enselit masuk ke dalam yat kitu. Pia ku iya wai bejaku kediri dalam ati iya. Ensepi diri ke enggai tinduk au kalih kiba, kalih kanan, pejam ke mata enti enggai enti tinduk lalu diambi siti da agi kipas, kipas peringki ti lalu dipasang iya beri nombor tiga ngechak kuat penapi inat enti au. Aa nama deh. Api entadi enda dipadam kipas mega beri kuat seruran idup belama. Iya lalu ngambi siti puak ke udah sediaka peringki lalu ngalika diri baru ke ba bangku entadi lalu bebungkur apus enggau puak entadi. Bendar iya deka nindukka diri tang mata iya wai lalu enggai pejam-pejam mata iya tadi laban nama nya meh nya tadi ti nitih ke udah ngirup entadi deh sigi nyamai endar tinduk laban udah pedih pala bai ngirup deh. Tang laban kia entadi seruran ingat kini Cina ke ngising ngeli entadi, nya kebuah iya ngagai tinduk-tinduk entadi. Ngepia mega peringki entadi bendar enda ga nya bekuruh. Au nyu munyi ke orang ke narit rutan tauka munyi narit wi nyu derut-derut nyu kuruh siku entadi nya ga sebengkah iya mai ngagai tinduk-tinduk entadi. Aa jam maya nya nyu urung udah pukul 1:30 pagi. Dinga iya Josep tu wai. Rumah tauka pintu peringki entari pintu rumah entari wai. Nyu munyi ke dempas ke orang tauka ditumpu orang ari luar enggau naka pengering-ngering ngingar-ngingar enggau nguat-nguat nya tadi. Nyu berenyut ja rumah peringki maya nya diasai ka ke Josep. Dah ngetu enda lama udah nya dinga iya belarup baru ke pintu entari laban ke pintu nya deh pintu besi deh nya berasai meh inggar. Serak ke sekali tu ke dinga kedua kali nya ke tadi balat agi ga ari ke mula-mula tadi. Tang munyi kempi besi nya tumpur ari luar. Enda lama udah nya belarup baru ga pintu bilik peringki entadi wai. Ninga baka nya Josep lalu ngekechit ari bangku penyandar entadi lalu ngelawa peringki ke tinduk atas katil nya lalu ngerak peringki. Peringki Palu Dani tekenyit temama ninga utai bedarup tadi. Peringki ngumbai Josep tu ringat sereta ngeransi lalu malu pintu nya tadi ruai. Nama deh malu numpu pintu nya baka nya baka orang gila. Pia ku Peringki wai madah ngan Josep laban bedau nemu laban ke baru dani deh. Eh mapap deh nya ukai aku nya ninga deh munyi nya manah-manah. Orang ari luar nyin ke numpu pintu deh nya. Pia ku Josep. Madah enggai ngagai Pringki udah nya tadi wai. Baru Pringki nya nemu wai ukai Josep ke numpu pintu nya tadi. Udah nya pintu nya tadi seruran iya tumpu orang redu-redup guyat-guyat ba pintu dempa sku orang ari luar laban enti pintu nya pintu kayu tau pintu plastik udah lama teberumpang laban nya pintu besi. Nyuh muas ninga pintu nya tadi tumpu orang tadi wai dikangau ke seduai iya kangau ke Josep kangau ke sapa Pringki nya tadi di nyapa orang ke nya tadi. Sapa kita ke nguyat pintu, ko duai iya, sapa kita ke numpu pintu, ko duai ari dalam tadi deh. Nadai ga orang nya nyaut. Seduai lalu sama-sama bediri dalam bilik. Pringki lalu nyapai duku ke selit ke ba tisi dinding. Nyau ke memuas pintu tadi ke bedarup tumpu ari luar. Dia pa pintu nya tadi wai nyau nadai munyi agi. Nya neh. Dia Pringki lalu nerlai Jusip. Nya neh, aku tadi udah ngasuh dik muai ai pedara tadi enda dik enda dik kemana ku dik. Peda utai nyadi nya. Ko Pringki wai madah ngagai Jusip. Meda utai nyelai ke nya Pringki lalu mai Jusip sama-sama gali baru sereta tinduk baru ga nibuh peduli ku utai nya. Ko Pringki. Aa Pringki lalu nganchau tikai ba atas lantai plywood entadi au selap gelegar keping besi ari mua ke baru rumah nyin tadi. Bangku penyandar ke endur Josep tinduk entadi pan lalu dilipat Pringki lalu dingkah Pringki sukut bilik din. Pringki nyau enda tinduk atas katil agi. Nyau sama tinduk da baruh seduai sekala tekala nya deh. Taja pan utai ke nyelai nyadi ba seduai sekumang ke dalam rumah tadi malam nya, Josep lalu enda madah ke nama utai ke nyadi ba luar nyin. Lalu enda madah ngagai Pringki nama utai ke dipeda luar tadi deh. Meda iya enda madah enda ke Pringki tu nuku ke utai nya nyadi-nyadi nya ngagai Josep. Taja pia, sebedau seduai gali kedua kali nya dia deh Pringki lalu nyalin tuak ke dalam gelas mimit lalu ngasuh Josep tadi muai pedara ke ba selepak pintu besi nya. Pringki lalu ngasuh Josep besampi mega. Maya enti maya muai pedara nya legi dep kenya enta deh au. Tang Josep tadi lalu ngali kediri sereta mungkur diri ngena pua. Nye alu enda meh nya tadi. Meda baka nya Pringki pan enda ga ibuh maksa iya tadi deh nyau meh Pringki tu ngambi pua iya empu sereta ngebap diri sereta bungkur lalu bekuruh baru ga. Aaa kira ke bisi takah setengah jam udah nya. Kira-kira iya pukul 2:30 pagi nya. Wai dinga te beribut sereta bekesetak je bunyi kayu luar din munyi ke patah munyi ke ruyak. Pia mega tin-tin beer ke puang sereta udah diirup sida maya barbeque lemai nya wai papung besi ba workshop nya wai. Nyau bekeranding aja pelanting luar din deram deram tadi wai ke bisi luar din bedarup aja munyi ke puput keribut rebah bebelat kiba kanan. Apu balat mari tu ku dik ah. Pia ku Josep wai, bejaku kediri dalam ati iya din. Kesu-kesuut derut-derut ma angin belua enteri wai nyau asai ke masuk ke dalam bilik rumah seduai iya kia endur seduai tinduk nya. Lebuh nya, Pringki tu tadi dani iya. Engka nya dani ninga munyi ribut ngemalam malat nya lalu ninga munyi utai ke pelanting luar din deh. Tang utai ke nyelai maya nya taja ribut balat amai bepuput deh enda ga nyadi ujan. Ribut lalu munyi baka ke ngetu puput. Udah nya tari enda bebah ribut entari wai pan lalu ngetu puput enda bebah. Udah nya didinga wai tang berembap utai munyi gari ke labuh ari pengeredai gari. Pringki lalu belubah lubah-lubah iya ngiar ke pua ke ngelamun mua entadi deh lalu merening ngagai dinding endur iya ngait ke gari ke gawa iya nya. Udah nya iya mening ke baruh. Peda peringki amai iya. Tanchut tauka gari coverall ke selalu kena iya gawa entadi iya kait ke ba dinding iya ngena hinga entadi tak labuh ke baruh. Pung balat amai ribut tu enti ke nya. Nyentuk ke baju coverall nya labuh ke baruh. Pia ku peringki wai bejaku dalam ati. Udah nya perati ke baru peda iya lalu baka ke bisi ngingkas kediri iya. Baju tanchut ke udah dinga peringki kait ke entadi au. Nyu nemu ngingkas kediri ngingkas siti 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 dipeda peringgi maya nya wai. Meda baka nya iya lalu nyikul sereta nelai Josep. Peda deh gari ke kait ke aku ba dinding nyin. Nemu labuh kediri. Pia ku peringgi wai nelai Josep entadi wai duai sama bungkur nya tadi. Aaa Josep lalu. Ngiar ke pua iya ngelamun mua iya mimit tadi deh. Buka iya mimit pua tadi laban ka meda ke dinding kin. Lalu sama-sama wai seduai iya meda berati sereta nengkila ke gari peringki nya wai. Nyau beketepak ja labuh. Labuh siti peda enda lama labuh siti gari ai ingan tadi deh. Nama deh utai ke nyelai nya ku seduai iya berandau betelai. Pintu rumah Pringki tadi rapit endar nya tutu. Kipas seruran bepusin nginsap angin ari dalam tadi wai. Kipas ke nyedut angin tadi wai bepusin nginsap angin ari dalam nya tadi deh. Lalu ngesuh ke ribut narit angin keluar. Lubang paip ke endur masuk ke ikun mimit nadai meh alai cit enselit sema ku jaku tu wai. Ba baka ni ku orang tau masuk ke dalam kia. Ngingkas gari nya ke nya ku ati duai tadi. Ribut udah ga ngetu puput maya nya. Tang gari ke dikait ke ke peringki tau ba dinding plywood tadi ke dikait ngena inga tadi deh. Tang meh nyu nemu ngingkas kediri labuh magang-magang. Orang nadai ga dipeda seduai maya nya deh. Nya duai bela sama iran. Kaki nya anan nanya agi wai nyau getar-getar laban meda utai baka nya deh. Lalu sama berunding enggau panjai baka ni ke orang tauka antu ulih masuk ke dalam rumah ke iya. Nya ku ati enta deh. Aa udah meh semua gari labuh enta deh seduai pan sama bela ngenduduk kediri alit ati sereta berasai takut. Bulu pegu asai ke seruran nyerenggat. Tang laban kedua iku tat ka aja menya dia tadi ka mansut kediri ari rumah nya rari ngagai yat kin tengah malam buta nya. Enda ga berani seduai nya tadi enggai ka antu indu cina nya tadi nganti luar din. Enti iya siku aja antu cina nya bayak ga agi. Tang enti nya nyu bekedugau duduk sebelah bangku ngelingi mija kenu sida iya manggang tadi bekeni ka lari nya deh. Ku ati iya ku Jusip tadi deh. Taja pan Pringki bisi ngembuan dua buah kerita di luar rumah din deh, siti Toyota Rush lalu siti da agi Proton Exora. Selalu dikena bini nganjung anak iya ngagai sekula tadika maya sida ke agi enggau ba Kuala Lumpur suba deh. Seduai enda ga berani keluar pansut lari ari yat nya nalah te dedunga orang ke duduk atas perabung kerita lagi tauka nyudah dedunga duduk dalam kerita lagi. Nama penyadi seduai nundi pangan diri nya legi deh. Baka nya aku pikir duai nya tadi. Nya meh ko Fringky. Agi mit suba puas aki manang ngasuh belajar puchau. Tang enda dikibuh ke. Tundi. Tang nya mega runding seduai ke bendar. Nyau kelama-lama berunding seduai nya tadi sama-sama setuju bela ngetan diri empu dalam rumah nya dia. Nibuh lari. Ku ati seduai iya betelai ke diri empu nya tadi. Baik mati sama mati ga, idup sama idup ga pia ku seduai ne tadi ne. Dalam runding seduai ne antu cina antu cina ne tadi ne ulih masuk ke dalam bilik kia. Semina kena ulih dipeda seduai aja taja pan pintu besi nya dikunchi. Sebedau seduai ngali kediri baru peringki sekali da agi ngumbuk Jusip muai ai pedara. Nyiuh ke ai tuak ke udah sedia ke dalam gelas mit tadi ngagai selepak pintu kin. Nyangka utai nya tadi au, badu nundi seduai agi mih malam nya enti udah dibuai ai pedara. Ke nya ku ko kati menya ko Pringki tadi. Tang Jusip enda ga engkebut tadi ba runding Pringki. Arai ke bisi penimpang iya ba dia. Laban nyau ke tiga taun iya diau dia deh. Diau kediri diri dia. Tang nadai kala diregau dikachau utai nya alai nyangka utai ke nyadi tadi nitihka Jusip. Ku ati iya berunding dalam ati entari ketegal nya, enggai nyadi ga iya luba-luba muai ai pedara entari. Ka iya madah enggau terus terang enggai ke siku nya ringat ga legi deh. Udah nya Pringki lalu ngumpul gari iya ke beketepak labuh entari lalu dikait ke baru-baru tempat endur ke ngait ke gari bemula entadi. Eh, badu tua ngira utai nya. Nyangka orang bisi nguji pemerani tua kini. Ram, gali baru tua. Ko Pringki wai. Ah nama agi deh seduai pan nguji ninduk kediri baru. Jusip lalu ngerebah kediri lalu bebungkur enggau pua baru. Baka nya mega. Pringki pan ngasai kediri lelak amai lalu diambi iya pua lalu mungkur diri baka selama ga. Enda lama didinga Jusip nyu munyi. Narit rutan semambu baru ga peringki tadi nyu derut-derut ku ruai tadi. Masuk ngagai mata enti tinduk ka aku enda nemu takut ka hantu cina nya ka aku. Adei balat enda kuruh mensia tu ka aku. Pia ku Josep wai. Kada enda kuruh mensia tu ngasuh hantu nya ringat. Ko Josep bejaku kediri. Tang Josep tadi udah ngali kediri lalu mata iya dipejam ke iya. Nyadi malam nya, nyau kelama-lama lama nyangka nya udah bai pagi menya tadi au nyau buntau nyau lelak baru mata Josep tu tadi lelap asai iya. Enda mukai-mukai sepi iya wai. Benung mata iya ke lelap nya tadi. Dia iya tang bisi ngasai ke utai merembap ba mua iya dia. Iya lalu engkuda angkat ah. Sepi idung iya wai basah laban terutu bekau darah. Merening ke kiba iya lalu tepeda ke gitar. Gitar ke dikena seduai Pringki belagu tadi wai. Aa tali gitar nya wai agi berenggung ah semak dia. Agi ke munyi tebah orang munyi gitar tadi sandih ke bedinding dia. Meda Jusip tu kuda angkat wai lalu bisi nuju peringki mimit dia peringki perlu dani lalu angkat mega nyangka nama-nama utai nyadi. Nama gaga dik? Ko peringki wai nanya Jusip tadi. Nama deh lalu nganu peringki tadi ne. Nama di nundi sereta malu aku enggau gitar baka tu ti aku neliat lagi ketunu rumah ditu lagi. Pia ko Jusip wai. Jusip tadi ngumbai Peringki nya beduan sereta malu iya ngena gitar nya tadi. Peringki lalu madah, Dini aku bisi malu deh ngena gitar nya. Ukai aku nya. Aku tu tinduk ke tu tadi. Ukai enda meda aku tu tinduk. Ko Peringki ga wai. Nya dini dengkah gitar tadi deh ku Jusip nanya Peringki baru. Peringki lalu madah ke Jusip, gitar nya dikait ke semak endur iya ngait gari din. Di pen selalu kitu ukai di enda kala meda gitar nya kait ke ku din. Ko Peringki ga betalat gitar nya ke seduai maya nya. Nyadi penyauh gitar kait ke Peringki nya kira ka jauh. Nyangka ke bisi lapan kaki ari seduai gali tadi lalu peninggi endur gitar kait tadi kira bisi enam kaki. Ti sema gitar nya labuh nadai meh nya sampai nyeduai ke tinduk iya ku ati iya. Aa Peringki lalu beguai ngambi bisin lalu simpan iya ai. Peringki mega lalu ngambi tulang mit sereta suak ngagai Jusip dikena iya ngendas meresi ke mua iya ke balat laban darah ba idung iya tadi. Nama deh nya mirah tikai endu enggau baju Jusip laban darah ari idung iya tadi deh. Aa udah tembu di tenya meresi ke mua diri tadi darah pan nadai nichir agi Peringki lalu bejaku enggau Jusip baru. Ngasuh iya muai ai pedara lalu besampi nyangka antu nya badu ngachau seduai iya. Peringki lalu nyalin ke tuak baru lalu meri gelas tuak mit ngagai Jusip seduai sama-sama bejalai ngelawa pintu rumah kin lalu tekala nya mega Jusip nyiuhka ai tuak ngagai selepak pintu kia lalu besampi pia mega Peringki. Malam nya nyu udah ka pukul 3 setengah pagi malam nya deh wai. Seduai lalu ngali kediri baru. Emm engka nyangka nya antu nyamai minta ai tuak kini ini cina nya. Nya ari tadi ngai badu-badu ngachau kami duai tu. Pia ku Jusip wai bejaku dalam ati sambil ngali kediri deh. Aa udah ke diberi ai tuak tadi nadai agi ngachau seduai iya. Ai keti meh nya antu indu cina tadi malam nya ke deh. Nyentuk ke pagi nadai agi duai deh kachau utai. Maya seduai ke jani tinduk, seduai sama-sama betanya pangan diri sekali ke bisi kenyap tauka nadai, sama bela madah ke bela ke nadai diri kenyap ke nya malam tadi. Tinduk tadi tak lurus tinduk malam tadi. Aa udah seduai terenah ngirup kopi pagi nya, benung seduai duduk ngirup kopi nya baru Josep nusui ke peringki utai ti nyadi lebuh iya ke duduk ngirup kediri ba mija luar nya lebuh maya lemai kemari. Nya ke nya tadi au. Tang iya enggai madahka peringki lemai kemari nyentuk ke malam nya iya enggai nusui ngagai peringki laban iya enggai ke peringki enda arap ke iya. Enggai ke enggai ke peringki ngumbai iya bula. Nya tadi au. Oh nya baru peringki nemu nama utai dikelari ke Josep ari usup nyin tadi ari malam tadi deh ngasuh iya nya tadi nyu ka luput mula-mula terubah ke mandam pintu siku nya. Baru Peringki nemu nama utai ti ngachau seduai malam nya nyadi-nyadi nya. Tembu meh seduai ngeru kopi pagi nya, Peringki lalu telipon ngagai tukey iya madahka utai ti nyelai bisi nyadi sereta nuntung seduai Josep malam nya. Madahka diri empu bisi kena kachau utai meh nya tadi ngagai tukey iya. Tukey Peringki nadai mayuh utai tanya laban iya chukup arapka Peringki deh. Tukey lalu madahka Peringki enda ngasuh seduai iya mindah dulu anang guai bejalai keluar dulu lalu Tukey lalu mekat Peringki ngasuh seduai nganti iya datai ngagai iyat ke iya. Pagi nya kira iya bisi pukul semilan pagi menya tadi au Tukey enggau sida sebilik pan datai lalu mai perengka dikena sida sembahyang bisi mega Tukey dipeda seduai mai buah ipul, buah pisang, buah nanas enggau kuih menya tadi au beberapa iti garu meh dibai ne tadi. Sida lalu begumpul ngelingi rumah mit tepikung China tadi kira ke baka langkau ampun kitai Iban deh. Semua macham buah enggau kuih diengkah tukey nya ba rumah tepikung dia magang-magang. Semua sida lalu dibai tukey nya sama-sama besampi lalu nuchul kayu chuluk garu nya tadi lalu diujakka ba tempat ke endang udah disediaka dalam rumah keti nya tepikun Cina nya tadi deh. Udah nya tukey nya tadi pan lalu nunu duit sebayan. Kenyau hari nya keru semengat ah diatu nadai agi utai ngachau sida lebuh maya sida ke barbeque begempuru ba yat dia diatu deh pengudah ke bekau nya deh. Lalu pia mega, antu nya tadi nadai kala diambi mimpi, ku Josep. Pringki mega madahka diri nadai kala ngambi antu nya nadai kala ngambi utai ke ngachau duai nya mimpi. Pengudah ke udah disembayangka tuke nya tadi. Kitai tu nyau ngenangka utai tu baru. Nyadi, kitai tu nyau ngenangka utai tu baru. Nyadi cherita tu nyadi suba semilan ari bulan lima utai tu nyadi suba deh ba yat nya kida kena kachau deh. Nyadi. 23 hari bulan lima taun 2020 tu tadi, dua minggu takah udah nya, uhh kaban aku au kaban tuan raja bisi dikangau ke orang barbecue sida iya ba yat iya baru endur ti sama au kaban ke empu cherita tu. Kaban ke meri aku cherita tu. Kangau ke orang baru. Enggau orang barbeque makai utai tunu da tadi berami menya da tadi au ba endur ke mula-mula Josep ke dikachau indi indi Cina tadi. Aa ngena peluang nya mega iya bisi ngambi gambar tempat endur sida iya barbeque mija ke endur indai tuai nya duduk ngambi ke nyadi ke pengingat. Tang kaban tu tadi enda ulih madah ke nama penuh sida ke barbeque nya sehari nya. Sia semina tadi ulih nyebut nama Pringki enggau Josep tu aja. Lalu enda mega ulih madahka nama kompeni lalu endur iyat workshop nya ke bendar iya. Aa benung sida ke barbeque tadi bisi ga sida iya nundi Jusip nya lalu nanya iya munyi tu, Lapa dih enda meri iya ai tuak enda ngasuh iya ngirup whisky udah nya minta nombor 4D dih ba iya bantu Cina nya. Pia ku sida iya wai nundi Jusip nya lemai nya deh sida ke manggang baru dia deh. Oh Jusip nyaut wai. Emm enti iya tetuchum ngagai aku enda ga nya ngawa. Nya nyentang ngerising ngeli ke ngagai aku. Ni ga aku bisi runding nyeka minta nombor ba iya. Aku lalu tekenyit ah. Nadai ka ngetan diri empu dia ngidup ke nyawa diri nya tadi enggai ke tak japai langgu ugai lagi nama penyadi ukai nya ulih diidup agi nya utai ke nombor satu dunya tu ba kitai lelaki pemeh utai nya japai indu antu cina nama kena idup. Pia ko Josep wai nyaut sida ke nundi nya tadi deh. Nyadi jerita tu jerita amai-amai tudah kala nyadi lalu ukai utai tempa ngapa ukai digaga. Sama-sama kitai besampi kelebih agi ngagai bakih kitai Josep enta dei au ngambika iya semampai gerai sereta seruran dilindung Petara. Meri besai terima kasih ngagai Frankie mega ketegal iya udah chukup liat ati napi penguji nyau sampai rumah ka tetunu Josep. Laban ngumbai ke Frankie tu malu Josep enti ngena gitar nya laban nyangka. Bepun ari cherita tu mega mayuh bala bekenang ke antu dipelaba ke ulih enselitka diri nengah dinding besi tauka kayu tauka semin. Ulih masuk bilik taja pan pintu dikunchi. Nyangka bisi pengamat leka sempalai kenang aki ini kitai kelia duai antu baruh dagu. Nemu kita penyemak antu enggau kitai mensia semina. Nipis kulit terung nya aja. Nemu kita kulit terung, kulit terung kena kuning terung kitai Iban nya. Ti kita musik kulit terung nya, nipis nya aja antara antu enggau kitai enggai kumbai kita bula. Nyadi wai seberai wai peninga enda berasai ah nyeka sejam aku nusi kita cherita tu. Rindu meh aku macha cherita tu kitai neh. Kita ke ninga tentu nya rindang de neh. Bah ni kita ke bukai neh. Bisi cherita kita wai. Cerita ti kala nyadi, cerita pandak nya tadi nadai peduli nya tadi nadai kisah nya asal nya becerita asal ke bisi kunsi enggau bala mayuh baka enggau madik aku tu ke benama Sera Kumang tu tadi au. Nyadi orang ke empu jerita tu iya nya Sera Kumang au. Cerita-cerita tu tadi ke orang ke dalam Frankie enggau Joseph tu tadi kaban iya. Kenya ke nya tu tadi au aku tu tadi munyi ko uhh munyi ko aku ari suba-suba sampai diatu enti aku nusi cerita orang nama amai iya endur kejadian iya sigi dilalai ka kena nyaga identiti orang ke empu cerita tu tadi au. Enti kita bisi cerita tulis manah-manah kirum ngagai aku, aku maksud ke ba ditu awak ke ulih dikunsi didinga bala mayuh. Nya aja ari aku nya buja ari Pangul Libau nya buja pegari ke tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga subscribe channel Pangul Libau support channel anak Iban awak ke ulih mansang agi awak ke ulih ngemansut ke semua jerita-jerita lama kitai Iban. Anang ninga semua keep support this channel sigat semangat selalu. Bye bye.